Lenaneo le ke lankile leholo la sedumedi Makgulong A Matala. Hakole boe ngwana mme o mpeya hantle metsotsong e mehlano ka morao hora ya borobong. Lenaneo lena o bua nnete hore ke le leholo haholo la Makgulong A Matala. O le fumana fela ho Lesedi FM. Ke lenaneo le ikgethang. Ke lenaneo le ikgethang. Momamedi a ratwang ke tshebeletso ena. Kgotso. Ke a tshepa ebile ke na le bonnete bo tletseng ba hore o tla ba le nna o tla hona jwale o fihlela metsotsong e 30 ka morao hora ya 10. Teng mono re tla kopana le moruti Lefu Maine. Le yena o teng ka jeno o tla ba le wena. Ke a o kopa hle ngwana mme ha re nke leeto le na le matla, leeto la bophelo. Re nke leeto la bophelo. Ha re ke ra nka leeto lena le wena, ke tlabe ke ntse phoso e kgolo hore ke ske ka tsamaya le wena. Ke tlameile hore ke tsamaye le wena. E ba le nna he momamedi ya ratehang. Ha re nka lenaneo lena la Makgulong A Matala, re le kenya metseng le metsaneng mo le dibakeng tsa mapolasing. Ke nnete. Ke nnete Lesedi FM ke molelwa. E ra nako ye metjena ko fe yona e robedi metsotso ka morao hora ya borobong. Ke o fana ko hore o tlo hopole ha ntso o etsa mesebetsi e menyetseng. Hore nako ke ntho ya bohlokwa. Momamedi modimo motle mme ebile o motle ka dinako tsohle. Le ha o le thata, le ha o le boima, a o rete le a fela o sheba ka ho Jehova. Tsohle tsa hao di a loka. Tsohle tsa hao di a loka. O ske wa nyatsa matla a thapelo. O ske wa leka bophelong ba hao wa nyatsa matla a thapelo. Thapelo e kgolo haholo. Me matla yona hlotse le mabitla. Matla a thapelo a hlotse le mabitla. O ske wa etsa phoso bophelong ba hao. Wa nyatsa matla a thapelo. Ha o le thata, ho le boima, ntho di sa kopane.
o ithute o rapela, o ithute o ya fatshe ka lengole, o bitse lehodimo, o bitse lehodimo. E le 10 metsotso ka morao hora ya borobong. Khotso. Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. Ha ke qala fela ka hare ho lenaneo lena, ke leboha Modimo ya hodimodimo, wena Modimo, wena ya ka lletseng maru ka bophelo ba bana ba ileng ba thungwa ha ba ilo qhala matlakala. Modimo motle, wa rateha ebile wa tshepahala Jehova. O motle Jehova, re a o leboha ka mohau wa hao, re a o leboha ka mohau wa hao ntate, re a leboha. Ke ka phoso fela ya bana ebile fela ho a qhala matlakala, ba kopana le sera, ba kopana le sera, ba kopana le sera, empa sera sa hloleha ho phetha morero wa sona. O motle Modimo, wa baballa bophelo ba bana, wa ba hlolela sereng, ba hlotse sera, ba hlotse sera, ba shebane le sona, ba tadimane le sona. Empa wena Jehova wa re, ke a hana ka bona, ke bana baka. Re a leboha ntate. Re Modimo motle, Modimo moholo wa metsotso e 27 ka morao hora ya borobong. Le wena momamedi motsotsong ona jwalo ka ke bua le wena, e re ko bolelle Modimo o hloletse dintwa tse ngata, hloletse tsona. O mohlodi jwalo ka ke bua le wena hona jwale, wa ntwa tse ngata. O hlotse, ha hona motho ya tla o tshwara, ha hona motho ya tla o thiba, ha hona motho ya tla o ema ka pele. La motho a ka o sala morao, ha o sala morao. Modimo sa o hloletse. Ke bua le wena, ke bua le wena ya sa kgoneng ho bona tlholo e kana. Modimo o hloletse sera, o mohlodi. Ba o lekile, kgale ba o leka, kgale ba o batla, kgale ba o tsoma, kgale ba batlana le wena, kgale ba tsomana le wena. E re ko jwetse Modimo o hloletse sera. Mono mo dutseng teng, o phamise letsoho la hao, o re Modimo ke a leboha, o nhloletse sera, o nhloletse dira. Wa tswa momamedi, hona le nako e nngwe yeo ka yona e reng ha o dutse fela o le mong o nahana mo o fetileng teng, o sisinya hlooho, se ke wa tseba hore na o ile wa feta jwang moo, empa o ile wa feta. O ile wa feta ke ka baka la Modimo, ke ka baka la matla a Modimo. O no ke wa feta mono ha Modimo o no le siko. O fetile moo hobane Modimo a tsamaya le wena, le hona jwale o ntsa tsamaya le wena. Modimo wa o hlolela sera, o fetoha mohlodi, o fetoha mohlodi. O hlotse hona jwale, o hlotse motho a sa robale,
a tsama dingaka wa mohlola o hlotse motho a sa phomole a botsa batho rena ke ngaka efeng e ka mo thusang gore o tlose wa nna wa mohlola o hlotse motho a ntshitse ditšhelete a patetse a itse ke tla e batla ngaka ke be ke e fumane e tlang ho monka e tlang ho moqeta wa hlola o hlotse ke ne ko jwetsa ka jeno ke o fa molaetsa wa letsatsi lena ho Makgulong A Matala o mohlodi o hlotse modimo o hloletse sera sena modimo o hloletse dira tsena ya neng a re ho wena ha ona mo tla ya teng ya neng a re ho wena o tla hloleha o keke wa fihla mo o yanga o maketse hona jwale ebile o swabile o maketse ebile o swabile hobane o mohlotse o mohlotse ya neng a thabile ka mathata a hao o swabile hobane o tswile ka hare ho mathata ano hona jwale o tswile jwalo ka ke bua le wena ka hare ho mathata o swabile ha tsebe rena a etse jwang ya neng a rera ka wena a rera bobe ka wena o swabile jwalo ka ke bua bona o ponne jwalo ka perekisi o ponne hobane o mohlotse ha wa ka wa kena ka hare ho lerole lena le ona ba tla re kene ka hare ho lona wa mohlola o mohlotse le ka o thola wa thola fela wa mo shebella o mohlotse le ka thapelo wa tseba hore thapelo e kgolo le ho feta mabitla wa tseba hore thapelo e tibile le ho feta lewatle wa mohlola sa o behetse nako re o ya shwa wa tsamaya wa mohlola he modimo o motle ngwana mme o motle ka nako tsohle o mohlotse a qetile o mohlotse a sa buile a bile a buile le metswalle ya hae wa mohlola le kopanonyana tsa bona wa mohlola hobane modimo o mona modimo o tsama le wena modimo o mona modimo o tsama le wena wa mohlola re koloi o tsamang ka yona e tla phetoha e tla o bolaya le bana ba hao e tla o bolaya le lelapa la hao le ka jeno ntse o tsamaya ka yona o mohlola o mohlodi hobane o tseba lehodimo wa le tseba lehodimo le neng a hopola hore kgwebo ena ya hao e keke ya ema ya neng a hopola hore kgwebo ena ya hao e keke ya phahama ya neng a o lakaletsa bobe e le mollakaletsi leleme la hae le bua dintho di hana ho fela o mohlotse ona jwale metsotso e 20 ho leba horeng ya 10 ka jeno ke bua le wena mohlodi ka jeno ke bua le wena mpudi ke bua le wena ka jeno khotso Tshebeletso e ratwang Lesedi FM motho e motle o ba mohlodi ka nthwena ka thapelo wa hlola o ba mohlodi ka hore nako nngwe thole fela shebelle dintho di etsahala wena o thole fela o shebelle dintho di etsahala modimo o fa kroni eo ya tlholo motjha le wena o ka ba mohlodi
o ka hlola meleko e mengata e tlang e o tobile o ka e hlola le dithutong tsa hao moo le nthata teng o ka hlola ho na le ngwana ke mo ratileng ka mona ka university ya Wits ke ngwanana ke motho e motjha 25 years Dr. Nomhle wa Hangwenya ke mo lakaletsa ka tlao le mahlonono modimo mo etse hantle o mo hlonolofatse ngwana o entse PhD ya hae a sa etsa honors ngwana bohlale modimo a mo hlonolofatsa sadi wa pele kwa pele kara university ena ya Wits ngwana ya ratang ho ithuta ka climate change betsa PhD ngwanana a hlola o le modimo 25 na wa mmona hore modimo o sebetsa jwang modimo o rata le motho ya sebetsang ka thata modimo o rata le motho ya sebetsang ka matla ya ratang seo a se etsang ya ithatang ha ba bua ka yena Dr. Nomhle Ngwenya Barre, the youngest science PhD graduate from Wits University. At just 25 years, she became the youngest academic to obtain a PhD, sciencing. Ntshwarele ka sekgowa seo saka. Ke mo lakaletsa ka tlao le mahlonono kore bona motho o etsa ntho engwe motho mo ngareng he banna a the motho wa khona hore o kene le mane ho PhD o sa etsa honors ya a betsa ke mohlodi modimo motle o motle ka nako tsohle mo mmamedie bophelong ba hona le ntho tse ngata tseo ka di hlolang ka hore o qobe le dintho tseo e seng tsa hao o qobe le dintho tseo sa di tsebeng o qobe le dintho tse kekeng tsa o tswela molemo o qobe le dintho tseo sa tlamehang hore o ikenye ka hare ho tsona o bathong e tswa mekgatlong ya basomi e tswa o tswe le mekgatlong ya basomi o tswe qobe dintho tse jwalo hobane yena enwa yo mo somang net for diedeng ho mo soma hono ha hao fela modimo o tseba o fetola thoha kotlhonolofatso yena eno ntse o morwa ka eno ha modimo o fetola ditlhapa tseno a di tjhentjhe modimo wa di tjhentjhe man e be thonolofatso ena e makatsang ya hle motho motle wena motjha ka kgwedi ena ya hao ya batjha a ko qobe dintho tse tla etsa hore batho ba o tshehe a ko di qobe dintho tse tla etsa hore batho ba tsamaye ba ntse ba bua ka wena di qobe ngwanana e ya sekolong o ithute theoa betheng e o dutseng ho yona theoa ke maitse o dule hodima betheo theoa ngwanaka theoa hona jwalo ka ke bua le wena theoa betheng eo o etsang theoa ke maitse o dule hodima bethe theoa hau
Dinyane. Beteng ha o dudi ba thewa. Tsibale haholo. Metsotso le shome hona jwale pele hora ya leshome. O batla ho ba mohlodi lefatsheng mo. Tlohela o kena dinto thewa. Ke maitsong o paqame mo. Hey, ke mang a itseng o paqame mo? Ke mang? Wa paqama o sheba hodimo. Hona le metse hodimo mo. Hona le physics hodimo mo. O shebileng hodimo, o shebileng. Hona le science hodimo mo. O shebileng hodimo mo. Hona le mathematics mo. Hona le maths mo. Ngwanana. Ska iketsa prinki wena. Ska iketsa prinki o ntso o dula dikopi mona tseo sa ditse. Motho e motle butle ke nke mabenkele ke a khutla hona le tabe ke batlang ho bua ka yona ke a khutla Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. Oh morenaka modimo o kgethile robe mohlodi Hona le ntho tse ngata tseo ka di hlolang bophelong bona bo re bophelang. Dingata. Empa ho wena motjha tsohle di matsong a hao. Titjhere e nngwe e neng e ruta bana a ba ruta ka dirurubele. O kila re bana ba tshware serurubele se kenye ka mona ka tleng tsa bona aba botsa hore na ha ba se tshwere jwalo le yena se tshwere serurubele sena sa hae a re ho bana se a phela kapa se shwele e mong a bohlale a mo araba re ho wena ba serubele se shwa ka pela o qala fela o se petetsa sile a re ho wena ntate titjhere hore wa se petetsa kapa o bula letso la hao se fofe hape le ho wena motjha ho wena metsotso mehlano hantle fela pele ho hora ya leshome ngwaneso morena o itse ka jeno Caroline na o la Makgulong A Matala ko jwetse ntho ile nngwe fela le moruti maina o tla o bolella yona o mohlodi o hlotse ha mella pele ha ta o tsamaya o hlotse tlohela o kenya bophelo ba hao ho reverse gear man tlohela ho kenya bophelo ba hao gerenyena e bitswang ya reverse o hlotse e re 1 o re 2 o re 3 o tsamaye morao tjena di gere se di fihla ho bo 24 ho bo 36 gere e emeng e sa impile ke ya reverse haina reverse 2 haina reverse 3 haina reverse 4 e eme fela ha re a re fela reverse e ya morao tlohela ho kena ho r tlohela ho ba gere ya reverse bophelong ba hao ya pele o hlotse mohlotse motho a neng a bua ka wena o mohlotse motho a neng a o seba o mohlotse motho a neng a tsamaya dingaka le dingakanyana o mohlotse a tshwere dintho tsa hae o mohlotse a sa o lakalletse botle a sa batle o bona o tswela pele a sa batle o bona o phahama wa mohlola o mohlotse a o jella le mona ka diaparo tsa o ka tsela o aparang ka yona a le mona o mohlotse a
ba mona a ba qetela sa o bitsa ka mabitso re o ratana le bo Mandedi o ratana le bo Makgulong ye o ipalamang o irekela o mohlotse mmoho le dipuonyana tsa tse sotheileng apara o be motle o apara ore o mo kwale molomo mo apara ore le melae le sothehe ga wana le batho ba tletseng boiphetetso mo mamedi re ko bolelle le kore tsamaya o botse mang kapa mang le lelapa le na leng batho ka ro lelapa ba tletseng boiphetetso le tswele pele tsa mo botsa mang kapa mang lelapa le na leng batho ka hare ba na leng boiphetetso ba na leng pelo ya boiphetetso ha di tswele pele le mokgatlo o feng kapa o feng o na le motho le batho ka hare ba na le mpelo tsa boiphetetso ha hona moo o yang teng tsa mo botsa lelapa le na le batho ba na le boiphetetso tsa mo botsa society e na le motho ya na le boiphetetso tsa mo botsa society e na le motho ya pelo ya hae e na le boiphetetso o botsa mo mmotsa hore na go jwang society nseo tsa mo botsa ngwana ya na le rangwane ya na le boiphetetso tsa mo botsa ngwana ya na le malome ya na le boiphetetso tsa mo botsa ngwana ya na le mmangwane ya na le boiphetetso tsa mo botsa motho botsa le mme yo ngwana ha ya na le boiphetetso rena o etsa hore ka tlung go be bosula jwang go be bodutu jwang ngwana ya na le mpilo ya boiphetetso tsa mo botsa motho motle bophelong ba hao ke a o kopa tseba hore ka jeno o mohlodi o tseba hore morena o hloletse sera o hloletse yena motho ona sa o batleng o sa motlotse o qetile ka yena tloela le monana o ska monahana o ske wa kena gereng ya reverse tloela o kena gereng ya reverse ka baka la motho tloela o kena motho tloela ha e batle gere ya reverse ho motho le hanyane fela e batle serora jwalo ka se bitsa lefu maine moruti wa ka ntate Motau khotso ntate dumela moruti wa ka ntate Motau ntate mosebetsi ke wa hao motho e moholo ntate Motau sena sehloho sa kajeno se tlotla tsosa mahadi haleluya bane ba se ba ipona ekare ho fedile ka bona sena sehloho ntate Motau se tlo phamisa dinatla oh yes se sale diphomola diphateng tsa ditsietsi maina o reng jwale le la menaneo ntate Motau le radile le hodimo obane hona le bomameli a ke tsebo hore mameli se a lo kae kakata Amen. Oh yes. Hallelujah. Hadi phahame. Oh yes. Oh yes.
mme o phamisa ditshepo bohloko Kakata. nako tse dingwe tshwanetse o kene mmileng o nke ka sekaja o lokise mesifa mme tate Motaung ho etsa jwalo ho bohloko Oh, yes. ho bohloko re tshwanetse re thulane le tsona dintwa tshwanetse di kallane jwalo tsebe ho tia Oh, yes. o be matla Hallelujah. tate Motaung o na le ngwana eo re mo bonang hoseng hona a ke tsebe hore na o mo feng empa ngwana eo re a mo bolella hore o tswaletse ho hloka a ke hane o lekile o entse matsapa le mawaba re kopa o tswele pele o nno leke Hallelujah. tswela pele o nno kokote mamati ohle Oh, yes. tswela pele o nno o etse tse o tshwanetseng o di etse Hey, yahle. wena tswela pele o romele kopo ya mosebetsi tswela pele ntate Motaung ha o sheba dipalopalo fumana hore ho na le batho ba bangata ba nyahameng o re kgale ke leka le mosebetsi mpaneng ha ke o fumane jwale ho thusa eng re bona ba bang ba tlohela le ho ya dithutong tse phahameng ba re ho thusa hobane boholo ba batho ba nang le mangolo a basebetsi Hi. ntate Motaung re bona o nyahama ka hare ho naha ya habo rona motho a bolele a re ho a tshwana wa tshwana ke kgale ke leka jalo ho thusa eng empa ntate Motaung tumelle re ke re tsose bahlodi ka jeno Bua, maine. ke bona mohlodi Limpopo ke bona mohlodi Mpumalanga ke bona mohlodi KwaZulu-Natal ka hara Freistata ho na le bahlodi ba leng teng ntate Motaung hodimo kwana Western Cape Northern Cape ke a tseba ba teng bahlodi Northwestern ke ka ho lebala ho na le bahlodi ho wena ntate Motaung a re ke re shebe monna e mong Bua, maine. mohlankanyana e mong a o ka wa mathela le nna Hey, bukeng ya baahlodi Bahlodi. baahlodi ke kopa re ya kgaolong ya 15 leqephe hore nako e ke se ya re tshwara e ya ho 228 228. ntate Motaung ha o ya ho yona mohlankana ena pele a hlaha Hey, batswadi ba hae ba fuwe taelo hore ngwaneno a ska ja morara hey. ngwaneno a ska ba kuta bane ke monazari Yes. assignment ya hae ko tlona bolela bana ba Israele ho bafilista Hi. jwale o sa hodile ngwana e mong le mong ha hlaha o na le assignment a e tshwarisitsweng ka jeno ne na re bomme le bontate empa ho na le assignment eo di na re tshwarisitseng yona re keke ra feila lehodimo feng hona ntate Motaung Kakata. re tshwanetse re eme ka maoto re etse tsohle tse leng matleng a rona mme re kope lehodimo e re ko hopotse ntate Motaung ha o qala lemanao lena o buile mantswe a matla wa re thapelo e na le matla Ai. ntate Motaung ka hara morwero ona ka hara mofiliti thapelo e na le matla Oh, yes. nako tse di ntate Motaung o fumane o lwana le dintwa tse o sa di tsebeng dintwa tse o sa tsebeng le beng ba tsona ba ntse ba o ruthuta empa thapelo Ai. e na le matla ntate Motaung e nke re shebe mona mohlankana eno Ha re ye moruti wa ka. kgaolong ya 15 sane ho latela ntate Motaung Eric Erickson kapo le ho latela Glorious e mong wa bafilosofara ba Magriki hore jwale mohlankana ena o na sa le boemong bo re bo bitsang intimacy Kakata. ntate Motaung jalo sa kena dikamanong mohlankana eno Oh. sa kena dikamanong kgaolo ya 15 ntate Motaung ke kopa re qale temaneng ya borobong Moruti maine e re ke ye temaneng ya borobong ya ba Filista. ba futua Ba futua. no Ba ya ba emisa naheng ya Juda. Mme ba hasana lehi banna ba Juda ba tla ba re le re futueletseng na. ba re tlile o tlama Samsone Ba re re tlile o tlama Samsone. Re tle re etse ka yena jwalo ka ha a entse ka rona. ntate Motaung ba Filista ba tlile o tlo tlama ya tshwanetse ho lwanela ba Juda ho bona Ha! jwale ho na le ditherisano moruti maine tlokwana ho na le ditherisano pakeng sa setjhaba sa habo sa
Samsone le ba Filista. Tsamaya maine. Ka bohloko ke bona ke ba hore batho ba amanang le bona nako tse ke bona ba kenyetsa metsi ka moedi. Kakata. Mona ka wane mo sheito ho sheito ho ya Samsone ke tlile jalo ka monna wa modimo hore ya mo nyarera ngwana modimo morero ha se ka ba tswella. Kakata. Tate Motahong ba buisana wa negotiate ke kopa mtshwarele momamedi wa rerwa mona o ntse o shebisana ba re tlile go tlama Samsone. Re tlile o tla tlama Samsone. Jale tate Motahong tse ba tlama motho a tshwanetseng a tlotla lokolla setšhaba. Ba rera ba re tlile mona o tla mo tlama. Re tlile mona ho tlosa tokoloho ho yena re a mo tlama. Tate Motahong le batho ba gopo. Before how many leto make a letter ke se ka ba emotional. Oh shit. Hona le batho ba morero wa bona. Ene mo city sa leto la bana ba modimo. Oh. Hona le batho ba jone be tla ha o etsa matsapa o le ka fara ka mona o fara ka mane ba ba le dipuo. Hore na yena ho tla ha jwang ho etsa ha ke tsebe na ka tlheho ho ba le tshwanetse o kotjwana ya dintho tse ding. Ka ba bang ha ba etsetswa ka tlheho. Oh. Nke ha ile ho batho ba bang ke tlele ha ntse shebile ka ho bona ho tlempa ha ke tlele fetoha. Hey! It's like a wena ka bothata. Hallelujah. Tate Motahong go tlele lengolong lena. Samsone ntse rerwa. Re tlile o tla shomelela le motho le mong. yaba banna ba Juda ba ketetse tse tharo ba theohela lefarung la lefika la Etame ba re ho Samsone na a o tsebe ho bane ba Filista ba re busa na. Tate Motahong ke le utlweng tsikitsikitse. A ke le utlwe. Ha go utlwa ba dumela maemo a hona jalo hore Allah o le bokamoso ba bona. Ha! Ke kopa ke letse Tate Motahong e kare ke miskolo. Kakata. Ba dumela maemo a hona jwale hore a lepe bokamoso ba bona. Bua maine hle. Ye mong ha enyane mona hlaka karolo e bitsang cognitive psychology. Ona tlohe ba dumela current reality. Hey! Hore ile yona e tsubutsubukanyang ponelopele ya bona. Maine. Jale mona Tate Motahong hobane fela re sokosokola re tshwanetse re dule tshokolong. Tate Motahong hobane fela re kene ka hara dikgapha tshwanetse re kwele ka hara tsona. Hobane fela dintho di sa sebetse jwale se re di amohela. Hobane lemati lena le hana ho buleha re etsa qeto ya hore mamati kaofela motletse. Tate Motahong ba ya Samsone ba re yena ha o tsebe re buswa ke ba Filista. Ba ya o Samsone ba re he wena Sam e ka re ke ba utlwa ha o tsebe re buswa ke ba Filista wena. O tshwanetse ho etsa batho ba busa. O bona na Samsone ha na protocol. Oh, Tate Motahong ha o batla wa tlele bophelong bona hona le meedi e ntsweng ke batho o tshwanetseng o itsele o etse meedi ya hao. ema hona teng mo maine. Moruti maine o re bophelong bona bo re bophelang. Ha o batla o atleha, o batla o ba mohlodi. Hona le meedi o tlameileng hore o itshele. O etseditsweng ke batho ba bang. Tshwantse o itshele meedi ena o tsebe ho atleha. Kakata. Tate Motahong Samsone ba bua le yena ba re na o etseditseng jwalo. Utlwa na o re ho bona. Oh yes. O re ke entse ka bona ka mo ba entseng ka nna ka teng. Ba re ho yena temana ya 12 fere re theohetse kwano. Hey. Re tle re o tlame. Hey. Ro nehele matsohong a ba Filista. Tate Motahong o utlwela batho bana ba jwalo. Ha ba nahana hore yena ke yena ya ba lokollang. Hallelujah. Ba re ha tlame re hlole bokgobeng ka o sa feleng. Re theohetse kwano re tle re o tlame ro nele matsong a ba Filista. Tate Motahong o tshwanetse a tlame jwale Samsone. Oh yes. Samsone jwale hore e re ke buisane le bona o re ntlhapanyetse hore le ke ske la ntsogela matla e le lona. Tate Motahong ho bua le tau mona. More.
mona ho bua le senatla ya mona ha o bue le kakatšhelana a o bue le kakatšhelana o ikokobetsa ha o bolele hore o boi ee yabo o ikokobetsa ha o bolele ho tshaba batho maine ke ka ho bolelang bana ba lapeng ore ntlhapanyetseng ore le kekela ntswela matla utlwa ha re bua ka mzansi o re ho bona e reng stru utlwa ntate Motaung o eqetile ore ntlhapanyetseng e reng stru kekela ntwantsha e le lona ha o tseba sa ya bakala ka mahlo ntate Motaung dikete tseno tse tharo o sa ya bakala ka mahlo re bana ke tla ba roba ba ba sheba bona minotonyana ya mabanta e eme mona re ba ke ile ka bona bana bona ke sa ese yaka hey bana bona ba ntekane se ke le motho wa mogolo ke kenya laje ntate Motaung Samsone re bana ha ba tabatla e re ke mpe ke ba thida bana ba se kopa le se ke bana ntwantsa hallelujah ntate Motaung ho na le mofuta o sa lwantsweng amen ha o tla bona dikatleho tsa rona di tlatjela di bulwa ke batho ba bang gobane ba lwantsha bana ba modimo mme modimo wa ba lwanela yebo ntate Motaung ba eme le ka lepeketla ba bua eng ba buang ka lepaketla empa le modimo wa kene wa ba lwanela mona mo ba reng ba kwala teng modimo wa bula ka kwala bona modimo wa re ke tlhoele ntho eno hobane ha ena mabaka e re ko bulele mati le leng le lehoga ntate Motaung ha re kgutlela ho Samson ha a qeta ho bua le bona tabena Samson ke utlwa e hlola pelo yaka ntate Motaung bebele ba se bua mantswe ya matemana ya 13 ha o ka wa re balla yona temana ya 13 ba mo fetola ba re tjhe re tlampe re o tlame ha o banna re o nele matsong a bona ha ile ho bolaya ha re ka ke ra o bolaya ya ba mo tlama ka mehala e mmedi e metjha ba mo tlosa lefikeng ntate Motaung wa bona mo ho no hlile ho etsuwa ka mathata ho lo rekwa mehala e metjha e soka e sebetsa ha ka le ka mohala o le mo bane ba tseba hore ba tlama mang ba ntse ba tseba ba le ka mo tlama ka mehala e mmedi o bane ba tseba na ke mofuta o jwang hona le mo mamedi ke tshwanetse mo bolella o se hona ha dintwa di tla ka mona le ka mona ska ba tswa ba tseba mofuta o jwang kakata aba sera Facebook ba ya WhatsApp ba ya di Twitter kapa platform e fe kapa e fe ya social media o tsebe ba tseba mofuta o jwang temana 14 itse ha fihla lehi ba flista ba didietsa itse ha fihla lehi ba flista ba didietsa ha ba tla ba mo kgahlanyetsa ya ba moya wa Jehova o mo tlela ka matla mehala ya tlamile matso a hae ya ba ya fetoha ntho e kang leine e tjheleng hallelujah mme ditlamo tsa hae tsa lokoloha matsohong a hae ha sa etse letho ntate Motaung ba ntse phoso ya hore ba fale modidietsang ba ntse phoso ba phakisa ba tlaba modidietsang a ke tsebe Thina Zungu na o kaipane ntate Motaung ba ntse phoso ba hlaba modidietsang ntumele ke mpe ke bitse drone ba sheshe ba hle a o soka ba ye ba phakisa ba tsheate ha ba tsebe na modimo o tlo tlanketsetsa eng ya ha ka ka mo o motlama a ba fanyelwa Thina Zungu a rwana go musa oh wa hana mo ha o matla modimo a moela modimo tlamo tlamenya kgaoa ke mama ya 15 utlwana ere ntate Motaung o tlile bana ene ba flista wa tsebana ba jwang hey ba flista ba tsebana jwang ba bona ka dipotomane tsa bona hallelujah o bona ka boemo ba bona ba phahame oh yeah ba tlo tshwara monna ya tsamayang le modimo ntate Motaung ha ba o phaphela o tsamaya le modimo modimo ke yena o lwanelang temana ya 15 jale ke a iqetela hona le ke batlang ho ya ho yena e re a bona mohlahare o motala wa esele bua maine a
sa letsoho a o tshwara mme a bolaya batho ba sekete ka ona. Ntate Motang ha tshwara lerumo, ha tshwara tsenene, ha tshwara sethunya. O bona ntho yo batho ba itlhodisang maga jalo ke bua le di-entrepreneur. Buanda. O na le mantswe o tlwaetseng wa bua Ntate Motang o nsia le moyeng gore ke nako ya gore re keretse kgomo e perese. Ha, maine. Re ke bua le entrepreneur ye nang le idea ya gore o batla ho etsang empa ho na le ntho e mo sokodisang. Samsone ha na lerumo, ha na sethunya, ha na tsenene, ha na sekele. Bona mohlaro o motala wa ponki. O nka mohlaro o ba roba dirope banna ba sekete. Ba hlala Samsone ka mohlare. Ntate Motang re hloka motho a ka reng ke tlo tswela pele o sa kgathaletse maemo na jwang. Oh yes, sir. Ke tlo ya pele gore na ditšhelete di a ntshokodisa ga eba ke tshwanetse ke ene tseleng ke rekise ke tlo etsa ho. Hallelujah. Ke tseba dinatla tse ileng tsa pota strateng pele ba rekisa ba etsang ka jeno lena ke borakgwebo le bommakgwebo ba tswetseng pele. Bua ntate. Gobane ba ile ba hana go metswa ke maemo, ba ile ba hana go metswa ke dikgapa, ba ile ba hana go wela Ntate Motang le go nwela ka hara mathata. Ba re tla sebedisa ntho re nang le yona letsohong. A re hane ha e bona hale, ha e sheba hale jalo ka Samsone a re ke sebedisa ntho e ke nang le yona. Hallelujah. Yona yena ke e sebedisa bale ke bopetse o hlola. Ha ke na hloleha ho na le letho ka letsohong la ka. Ke tlo le sebedisa, ke tlo ya pele hanyane ke tla be ke fihle Ntate Motang Samsone. Hey. Bebele ha ba na temana le shome le na le metsi tsheletseng re ya ba Samsone re ka mohlare wa esele ke entse kubu e nngwe kubu tse pedi ka mohlare wa esele Ke bolaile batho ba sekete. a re sa qetella o bua Allah mohlare Mme a re a lebitso la teng Ramathelehi Thajana ya mohlahare. Ntate Motang ho na le thabo ka etsa. Oh yeah. Empa le ntshwara seo na le sona ka mantswe a reng ke mohlodi. Kutlwa momamedi eno gore ha nke fetsa molaetsa mona o re moruti maine nna ke ipoleletse gore I am the winner. Oh! E re toloke Ntate Motang gore o ipoleletse gore ke mohlodi. Ntate Motang moseng ha ka jeno lena re tsosa ya masare mathata a go hlwele hodimo. Nthonyana yeo ntho ye modimo o fileng yona yeo e tolokang e le nthonyana a ko e nke o e sebedise. Wena o ye pele o hane o dula morao, o hane o dula mo o leng teng, o dula o ntse ya pele leka ka mona leka ka mane leka ka a ke hane ba tla bua ho lokile. Ho lokile. Ho lokile ha ba bue. Ba keke ba bua o none mang ba keke ba bua ka wena. Ema hona teng. Ba buile. Mo hanyane fela moruti kopa tshwarelo ke ye mabenkeleng hanyane. Ke nnete bo, oh ke nnete bo. Lesedi FM ke molelo bo. Ke nnete bo, oh ke nnete bo. Lesedi FM ke molelo Sebaka ke sa hao Moramaine. Ntate Motang ha re ha ba o phethela o sa kgathaletse hore na batho ba reng, sa kgathaletse hore na o hlohlora le ho tlohelwa ke bo mang. Hallelujah. Empa modimo yena wa tseba ho lwanela. Ntate Motang o laetsa wa rona o seng hona hore wena ka hlaho mohlodi ore na dintho di jwang o tsebe o mohlodi. Ntate Motang o na le bahlodi ba dutseng ka dikgapha hona jwale. Yes, sir. O na le bahlodi ba dutseng ka ho ingamangama le ho iqeaqea. O e ka reng bona ha ba bopwa ka seswang so sa modimo. O mohlodi
le ke bua le ya siena ntate Motau ya sengana le bana ba babedi ke kopa o shebe ka le ho maemo a hao o bopetso hloma yana ka maoto itlhotlhora hona jwale e sa mekutule mawana kokota menyako yohle. Oh, yes. Metoro ya hao e sale morao o ska wa emiswa ke diphoso. Oh, yes. Ska wa emiswa ke o khothometsea. Ntate Motau ke bua hona jwale le ngwana ya leng addicted ya leng seleng ya rehab. Ke kopa ho mpolella hore o tsela mohlodi ka tlhaho mo fitileng teng impele fela karolwana eo ile wa ithuta ho yona no ska wa hlotsoritsa khutlana morao ha o tswa rehab mo mamela setlhala ke sa hao. Oh, yeah. Ke nako ya hore o phatsime ke nako ya hore o benye ha o koloti mang kapa mang empa o kolota le hodimo le wena o etsa bonnete ba hore o phela hantle le batho ba bile ba utlwisa bohloko o tshwanetse o hlae hantle jalo o hlae ka diketso. Hallelujah. Re bopetse o hlola era bopela o hloleha mme ke kopa ho bontsha mona ntate Motau Matala bukeng ya Khanese re tlo tla ikwala ka metsotso e mmedi ke tla be se ke qetile ke fitile ho yona. Khanese khaolo ke 37 le khape o ka ya le khape la 38 ntate Motau khaolo ya 37 ha o so fitlile ho yona. Hey, Amru. Momamedi wa iseba tabaina ha o ka ba sehloho sa yona. Josefa o rekiswa ke bana babo. Ntate Motau khaolo ya 37 momamedi wa iseba padiela ke a tseba rena di alumni tsa Makgulong. Josefa o rekiswa ke bana babo. Hallelujah. Ba tswetse le bona. Yes. Bana ba ntate a le mong. Ah, maine. Ba rekisa bana bo bona. Ntate Motau ni ke pelo e jwalo. Ya o rekisa ngwana no ana le toro. Wa tseba go tsene le tsekiswa ditoro fela ntate Motau. Toro fela. Toro fela. O itsekiswe. O tsekiswa toro ha e fota ba entla e ba le pattern ka o buile. Toro fela. Toro fela o le kisetswa yona. A rekiswa ke bana mabo. Ntate Motau momamedi wa sebana ho etsa hetseng ho na le momamedi ya ka bua nnete le nane o le na bana beso ke le maditswe ke bona a ke tsebe ke le bua le nana o lena ya ka re moruti maine nna ke le maditswe ke bana beso. Josefa Moruti maine a lora toro a e bolella bana babo ya ba ba eketsa go mohloya. ntate o sa tsale le toro a ke re sie mona khaolo ya 37 o rekiswa ke bana babo. Ai, maine. Khaolo ya 38 ha ona bo mkwanteng. Khaolo ya 39 o se ali e khapeta chela ke mana ya pele ntate Motau. Te mana pele Josefa iswa e khapeta. Josefa a iswa Egepeta. Mme Potifar Tona ya Faro hloho ya balebedi mo Egepeta a mo reka o ba Ishmaele ba mo isitseng teng. jwale Potifar o sa rekile Josefa. Hona le ntonyana e tsa mona bana ba mo rekiseditse ba Ishmaele. Ha, Ba Ishmaele ka lebaka la boleng bo anang le bona ba mo rekisetsa mo Egepeta. kakata. Empa motho ya rekang Josefa ntate Motau o bone potential ho yena. A re yena ke bona hore a ka nsebeletsa ka bokgabane bohle. Momamedi ra ikwala mathata a tloha hape kgaolo temaneng ya bosupa. Moruti wa ka? Temana ya bosupa ke bo mathata hape a fang. A tlo rekisitswe ke bana babo. Chapter 39 verse 1 ba Ishmaele ba mo rekisetsa Potifar. Verse 7 ya teng chapter 39 ka bo ba ditaba tsena. Mosadi wa mo wa Josefa a isa mahlo yena. A isa mahlo ho yena. O utlwana hore yena Bibele re a re robala le nna. Ach, maine. Ai kona maga wa tsaba ke tlola bobedi una ntwe ntate modimo a re re etse ma
ga ka go be di fitla ho ausi na mahatsa Potifar ke shebile la kompani Josefa ke monna wa ditogoro mahatsa Potifar ndate motang ke mona sa mo etsetsa dikaputu tse ngata mosomo ane ke le kankane ke tla re o irela mudu a sa tseba jalo Josefa etse imba Josefa be lo tola haifatsa nkeke ka etsa ho Arenke nkeke ndate motang o tla temaneng ya bosupa o ya o shome le na le metsero ke se go sa o etselletswa wa etselletsa ho twe o na o etsa ho itseng ho hatsa monga hae ndaka ke kopa hore ke mana ena o mpoyetsa sedika dikwe ka go kgaolo ena moruti o ba le tsatsile le ho tlowa ka Potifar haleluya o re na o etsa hetseng mona hona le bohlaswanyana mona mpana o le jalo re shebile mohlodi ka jelo Samson re nna ke mohlodi oh yes sir. Anasa na pili ndate motang ya mohlodi sheba kgaolo ya mashome a mane ana le kgaolo ya mashome a mane ke mo Joseph ndate motang ara o la ditorote chapter 41 re ka ya bona qetelo re mmona selela ya le ka tlase faro abe we phane haleluya hoba lona re ke mohlodi mo mamedi o mohlodi le nana la Makgulong le wena ska ba ipelaela wa iqeaqea yeah o mohlodi di khapa tse ile wa feta ka ho tsona ine le karolo ya bophelo ntate ka lebitso la morena Jesu o re bopile re le bahlodi mme o se ha ka jeno lena ntate re nka bohlodi bo ke a rapela hodima mo mamedi ya molemo ya hle o se matla ka hare ho yena a ikelellwe gore ke mohlodi ya hle re ya mebo wa hona jwale re rapela ka lebitso la morena Jesu Kriste amen ha ko le ntate moruti maine modimo ke eo a re fe bodimo sebaka etse mosebetsi ntate wa ka mo mamedi motle le nna o lena re ema gona mona le bekeng e tlang re tlabe re le teng o sa rapetse ngwana chifi o mohlodi motho motle o hlotse mohlodi o ba hlotse batho bana o ske wa kena gereng ena e ngotsweng r reverse tsamaya fofa tsamaya o ba hlotse o ske wa nana le o iphetetsa bana bothata bo ba na le bona bo ja bona bo qeta bona ha bo qeti wena fofa tsamaya o mohlodi o Samsone ka jeno o Josefa ka jeno palama o tsamaye moruti la ka je ke enwa